Nyob zoo ntawm no, hnub no hnov lawv tham tias lawv ib tug ntxhais puag nram qab zog nrad es muaj me nyuam tsaub no, hnub no tus nus cem cem thiab tus nus muab ntaus heev no ne. Kuv los coj nej nrog kuv mus saib na, mus saib yog lub tsev lub tom no ntag, coj nej mus saib na. Peb mus saib hais tias tus nus muab cem cem, tus nus muab ntaus ntaus, hnub no tus nus muab ntaus ntaus heev no. Pais saib seb zoo cas na, nej nrog kuv mus saib na. Ua neej nyob tsis tsim txiaj ces tej nyab tej nus tsis hlub thiab niam txiv los tuag tas na, ces tshuav tib tug muam ntawd nrog nkawd nyob xwb ho tsis tsim txiaj ho muaj me nyuam thiab, ho txhaum thiab no, muaj me nyuam hav tauj thiab no na. Ces peb mus saib na, lub tsev yog lub no ntag na, mus saib na. Mas kawg xwb koj tus no na. Ua cas liam tau koj? Ces kuv twb tsis paub hais tias kuv yuav muaj me nyuam no lauj. Nws hais tias nws mam yuav kuv, nws dag kuv li ntawd ces nws cia li muab kuv, nrog kuv pw tag ces nws cia li khiav mus, nws tsis tuaj. Cas koj tsis nthe kom tau? Kuv ib leeg ne. Thaum ua, thaum xav ua paub tias zoo nyob, thaum muaj nyuam no los yuav ua cas no? Kuv ib leeg xwb kuv twb txhom tsis laib. Mus ntev no, tsuas pom ua neeg rov qab los, ua neeg rov qab los, los nrog tej nyab nus nyob los ua li koj xwb los? Kuv tej thaj chaw no niam ua cia los koj los pw sib ua xwb los? Thaum koj txhob ntaus kuv tij laug kuv mam li saib na. Tus muam no muaj me nyuam tsaub ces tus nus no muab ntaus heev na. Sawv daws saib, coj nej los nrog saib, vim rau qhov tias nws tsis txiaj muaj me nyuam thiab no. Tshuav muag thiab yuav cas no? Kuv twb tsis paub hais tias yuav muaj me nyuam thiab ne, tau ib sij huam ces yog tias tsis muaj me nyuam ces rau sib nrog kuv sib ua xwb. Ib sij huam cia li ua tau yuam kev mas tsis ua ib zaug ntxiv. Cas ua li koj pais koj na, ib sim nus muag kuv tsis yuav koj na. Tshuav kuv tib muag nrau lawm, kav tsij mus. Koj puas ceev mus na? Nplawm koj tsis nyob ntag ho, kuv tus ntam daws ntag. Ntxiv saib na, tsis pub tus muam nyob li kom tus muam nrog tej nyab nus nyob mas sab me nyuam sab nraud ces tau mus xwb. Tuaj tas mus li xwb. Tej nyab tej nus tsis hais ces zoo, hais ces nrog tej nyab tej nus sib cav sib ceg nkaus xwb. Li koj los ncim mov xwb os. Saib na, tsis pub tus muam no nyob li. Yus muaj tej niag plab tsaub los nrog yus tej nyab tej nus nyob, yus tej nyab tej nus tsis hlub yus tsis yuav yus thiab yus yuav mus nyob qhov twg? Tsam no xyov yus yuav mus li cas, tsis muaj niam muaj txiv hlub thiab yus mus los tsis paub mus nyob qhov twg xyov yuav li cas. Tsis txhob los na. Ces mus na. Tij laug, thov koj, kuv thov koj, kuv twb tsis paub mus nyob qhov twg lawm, kuv twb tsis pom qab kuv los nrog koj nyob. Ces kuv nyob ua zoo kuv mam li tsim txiaj kuv mam xyaum ua neeg. Saib ntawd, tsis txhob peb lawm na, peb tsis tsim nyog na. No tus nus muab ntaus, peb tsis ntaus peb thaum ub na. Ntaus xwb no ne. Muab tus muam ntaus, tsis pub tus muam nyob li no ne. Sawv daws saib, tsis xyaum tsim txiaj ces tej nyab tej nus tsis yuav thiab. Ua cas ntiab puas cas los tsis mus na? Kuv twb tsis muaj niam muaj txiv, tshuav koj ib leeg ua tij xwb, koj tsis hlub kuv leej twg yuav hlub na? Kuv los nrog koj nyob kuv mam xyaum ua neeg zoo mam xyaum tsim txiaj tsis ua li qub mas. Tshuav wb ob me nus muag nyob xwb, kuv twb hlub koj los koj tsis txawj hlub kuv na. Tub nkeeg tub nkeeg tsis los ua tshais ua hmo noj na, tsuas pom kov xov tooj tas li xwb na. Kuv yeej paub hais tias kuv ua txhaum los txij no mus ces kuv los nrog koj nyob kuv mam los xyaum ua neeg zoo mas tsis ua li qub los. Nyab txib koj mas koj nrog nyab sib cav sib ceg li ub li no xwb na. Koj tus dev koj los vas tsam koj xov tooj tawg kiag lawm. Thov koj txhob cem kuv los, kuv yeej paub tias kuv txhaum rau koj los. Kuv tsis saib nej cov neeg nus ntsej muag, kuv muab nej ntsej muag. Koj paub tias teb chaws saib kuv tsis tsim txiaj los, teb chaws saib koj tsim txiaj los teb chaws saib kuv tsim txiaj na. Kuv thov koj, kuv mam los nrog koj nyob mam los ua zoo. Ua cas es nim muab tawg tag npaum lawm. Tij laug, thov txhob ntaus, kuv yeej paub tias kuv txhaum lawm. Saib twb yeej ua heev kawg rau tus muam thiab no ne. Niam txiv twb tuag tas lawm ua cas tsis txawj sib hlub thiab. Tus muam no los nws ho thiaj yuav ua li no thiab. Txaus ntshai thiab tu siab tshaj li. Neeg rov qab los ua li cas los rov qab los, muaj neej hlub puav rov qab los. Yus ib tiam neej no yuav txog 20 peb caug tus txiv xwb los thiaj zoo los. Hnub no tau muab tus muam ntaus heev, tus muam tu siab heev thiab. Tib neeg xwb. Thov koj, kuv rov qab los nrog koj nyob kuv mam tsis ua ib zaug ntxiv li no li os. Koj li koj puas mloog hais, koj puas ua hauj lwm? Kuv mam ua. Koj ces tab seeb lug na, tso tej pab me nyuam nrog tus txiv nram ntej na. Yuav tus no xyav iab tus me nyuam, yuav tus tod xyav iab tus me nyuam tso tseg tag rau tej txiv na. Ua li cas yus rov qab los nrog yus tej nyab tej nus nyob rov qab los nquas xwb. Nqa koj niag khaub hnab see koj ces, niag khaub hnab koj ces koj ev nce ntoo xwb koj niag neeg na. Saib thiab txaus ntshai thiab txaus hlub tshaj li. Ua li koj ces niam txiv twb tuag tas lawm, tsov los muag tab sis tus muam no nws nrauj ob lwm txiv los thiab, nws ho tau muaj me nyuam thiab no ne. Hnub no tus nus tsis nyiam. Saib ne, nej cov ntxhais, luag tej laus piv txoj lus tias noj nceb taug cav yuav tsum taug cav ho. Tsis txhob tias plhawv qab cag plhawv qaum cav plhawv qab zeb plhawv qaum zeb na. Li koj loj vas tsam kuv muab koj hlais daig zus na. Loj vas tsam kuv muab koj coj mus faus nyoos os. Ntev zoo li koj los neeg tsim txiaj na. Tuag mus zoo dua los tsis txhob ua neeg ua tsi. Thov mas koj thov kuv no los ces pov zaum no na. Koj tsis pov zaum no ces koj ces hlais daig zus ntag na. Saib ne, vim rau qhov tias tus muam no twb nrauj ob lwm txiv los lawm thiab, zaum no ho cia li muaj me nyuam thiab no na, muaj me nyuam tsaub thiab ces tus nus thiaj tau ua heev rau thiab thiaj tau muab ntaus na. Saib ne, qhov no peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws saib na, tau pom tau paub li no. Qhov no mas ua rau sawv daws kawm thiab sawv daws paub. Zoo no xwb mas koj na. Txawm no koj coj los ua su noj. Nej mas yog ntxim mov luaj li lauj hnub, laj nej tej nyab tej nus nroo lawm, tshuav ntsej tshuav muag nroo. Yog tham tus twg koj thiaj tham kawm zoo tham yuav kawm, kuv tau noj nqaij haus cawv kawm kuv tau haus npias mas cas nej tej dev no cas nej yuav txiv cas nej yuav li yuav aub yuav li tej tsiaj yuav coj los yug zoj ib hnub ces muag tawm xwb no na. Koj puas ua yog ntxiv? Tus ntxhais no nws muaj ib plab me nyuam los nyob rau lub tsev no thiab tus nus muab nws ntaus heev na hnub no na. Hnub no muab nws ntaus heev thiab nws yeej tsis pom qab mus qhov twg li. Nws khaws hnab ces nws tus nus yuav muab ntaus kom mus xwb no tab sis nws tsis paub mus li. Kuv xav ua kom kuv yav no dam daws ob yam seb zoo cas na. Tij laug, thov koj txhob ntaus, kuv yeej paub tias kuv txhaum los kuv mam los ua neeg zoo mas tsis ua ib zaug ntxiv li ntawd li los. Koj paub tias koj los no koj los ua kuv tshuav kuv ntsej muag, tus nus paub hais tias kub poob npe na. Muaj me nyuam no, tham hluas nraug muaj me nyuam thiab ces tus nus muab ntaus na hnub no. Sawv daws saib, kuv coj nej tuaj saib, kuv ua ib qho kev kawm rau peb Hmoob cov poj niam txiv neej los yog tej tub hluas, niam txiv thiab tej niam tej txiv twb tuag tas lawm tshuav ob nus muag xwb. Tshuav tus muam no nrog tus nyab nyob, tus nyab tus nus nyob xwb. Ntawm no, hnub no tus nus muab tus muam no ntaus heev. Koj tej Hmoob ua tag ces lawv lawm lawv dawb, lawv ua tag ces lawv mus lawv lawm, lawv tsis quav ntsej txog koj na. Thov koj tij laug, kuv rov qab los nyob hauv tsev kuv mam ua zoo, kuv mam mloog koj hais. Saib na, hnub no muab tus muam no ntaus, muab tus muam no ntaus sab heev na, muab ntaus peb qw lawm ne puas tas. Tab sis thaum no peb tseem ho dhia mus hua cov pab nws thiab thaij tsis lab qhov muab ntaus ntawd na. Tus nus tau muab ntaus peb teg lawm thiab no. Saib na, tus muam no tau txhaum thiab thiaj tau. Xya mus rau rooj qaib tuaj npua los xya nram qab caj, xya nram qab zeb lawm. Kuv mam mus thaiv mom kaum nyob nraum zoov, kuv yug tag puv hli kuv mam rov qab los tsev. Saib na, tus muam no muaj ib plab me nyuam tsaub lawm na. Ces hnub no tus nus thiab tus nyab paub hais tias muaj me nyuam lawm, nim niaj hnub kho chaw pw xwb na. Lub hli no xyoo 2020 lub 7 hli ntuj no na, nws niaj hnub pw xwb. Nws tsis mus ua tau ib hnub teb li, nws qoj qoj qav nws ntuav ntuav thiab nws niaj hnub pw hauv tsev xwb. Hnub no hnub twg los hnub hais tias mob mus pauj tsis tau zog thiab mus ua tsis tau teb li. Hnub no ces tus nyab thiab tus nus paub ces nkawd thiaj tau muab ntaus na. Tau muab ntaus paub hais tias muaj me nyuam. Ces tsam no muaj me nyuam ces tus nyab coj mus kuaj tom hoo maum yuav ib tug pas ntsuas rau ces nce peb theem liab lawm no na. Peb theem liab ces thiaj paub hais tias muaj me nyuam tiag. Ces tus nyab thiaj los hais qhia tus nus na. Thiab tus nus ces tus nus thiaj tau muab ntaus hnub no heev heev na. Niam thiab txiv twb tuag tas lawm. Niam thiab txiv twb tuag tas lawm, tshuav ib tug muam no xwb. Tab sis nkawd yeej hlub kawg thiab tab sis nws tsis paub, nws tham lawv hluas nraug ces muaj me nyuam na. Muaj me nyuam tsaub ces tus nus thiaj tau muab ntaus ob qws rau hnub no na. Hnub no yog hnub lub 7 hli ntuj xyoo 2020 na. Ces hnub no tus nyab coj mus kuaj. Tus nyab hais tias niaj hnub pw xwb ces ua tsis tau teb pauj tsis tau zog, niaj hnub pw xwb ua tsis tau noj li. Tus nyab thiaj tau coj mus ntxias dag tso ib qho zis rau tus nyab coj mus kuaj no na. Tus nyab coj mus kuaj ces nce peb theem liab ploog lawm ces yeej yog me nyuam li thiab no na. Ces tus nyab hais qhia ces tus nus thiaj tau muab ntaus hnub no na. Niam thiab txiv tuag tas lawm, tshuav tej me tub me nyuam thiab tshuav ob nus muag no xwb. Rau qhov tias muaj me nyuam ces nkees nkees ces pw tas hnub xwb no na, ces pheej hais tias hnub twg los hnub mob, hnub twg hnub mob pw xwb. Ces tus nyab nkawd thiaj xoom xaim tias tsam yog muaj me nyuam thiab no ces tus nyab thiaj hais tias kom tso ib qho zis rau lub tais, tus nyab nqa coj mus yuav ib tug pas coj los ntsuas seb yog mob tiag los yog me nyuam no ces coj mus ntsuas no ces nce peb theem liab ploog lawm ces thiaj yog me nyuam thiab no na. Ces nkawd npau taws ces tus nus thiaj tau muab tus muam ntaus li no na. Ntaus ces tus muam twb thov hais tias tus muam mam li mus yug rau qab txhab, mus yug rau tej cooj qaib cooj npua xwb, tus muam mam tsis yug hauv tsev no ces thiaj tso tseg na. Muab tus muam no ntaus sab heev thiab na. Neeg siab neeg lig neeg zoo li koj thiaj li mus mus rov qab los, mus mus rov qab los. Hnab na, koj tsis mus hauj lwm. Tsis txhob tias yuav los nyob pw kov xov tooj lawm no mas tam koj xov tooj tawg los. Saib, tus nyab thiab tus nus yeej cem heev tus muam no ne, muab tus muam no ntaus lawm ob qws lawm tab sis raug kiag tias txhaum lawm ces thiaj. Maiv Nkauj, puas nyob tsev os? Maiv Lem, puas nyob tsev na? Nyob mas, tuaj los. Os, tsis teb xav tias ntshe mus dab tsi no nyob tsev xwb. Nyob tsev na, txawm txhais dib noj na, tuaj noj dib os. Tuaj noj dib, nag hmo kuv hnov lawv hu hu, lawv sau sau ntawv rau kuv tias kom mus xeem kwv txhiaj no es noj dib tas wb mus kom peb niam tais qhia kwv txhiaj rau wb no. Dib ob hnub no seb wb pab mus nrog lawv xeem kwv. Tais tuaj. Tuaj los. Tais tuaj qhia wb hais kwv txhiaj tsam lwm hnub ces wb ho tsis paub thiab. Noj dib tso mam li hais. Noj dib nawb. Qhov no noj dib xwb, tsis muaj piam thaj tsis muaj tsis rau rau los. Ua nam yuav txuj ces muaj tas. Neb mus xeem niam nkauj ntsuab neb kawm zaj kwv txhiaj hais cas, kawm yeej tawg. Wb tsis paub li tais, wb tseem kom koj qhia, saib yuav hais zaj zoo tshaj plaws, hais kom qhia zaj kom zoo tshaj plaws wb. Koj qhia zaj kom wb mus hais yeej lawv mas yog wb tsis yeej ces peb tsis tau koob poob noj. Tau muab txog ntau pas no nrov. Pov tso. No kuv muab khab cia muab pav no. Tej laib, kuv twb tso nyo nyo. Os, kuv cas maj luj kuv muab kuv daim dib tso tag lawm a. Maiv Nkhaus. Niam tais los laus, tais tsis muaj hniav no tsis tau neb daim dib.